Маркы Евангели, дыккаг сӕр фыццаг ӕмдзӕвгӕйӕ бакӕсдзынӕн. Цалдӕр боны фӕстӕ Йесо ногӕй ӕрцыди Капернауммӕ ӕмӕ хӕдзары кӕй ис, уый айхъуыст адӕмыл. Уыйбӕрц адӕм ӕрӕмбырд ӕмӕ суанг дуӕртты цур дӕр бынат нал уыд, ӕмӕ сӕ Йесо ахуыр кодта. Аммен. Кад Хуыцауӕн. Мӕнӕ ам куыд фыст у, абон дӕр афтӕ цӕуы. Бирӕ хъӕуты, бирӕ горӕтты дӕр хӕдзӕртты цӕуынц ӕмбырдтӕ, кувӕндӕтты, ӕнӕуи хӕдзӕртты, уырнджыты хӕдзӕртты цӕуынц ӕмбырдтӕ. Йесо Чырысти афтӕ загъта: Дыууӕйӕ кӕнӕ ӕртӕйӕ кӕм ӕрӕмбырд уой мӕ номыл, уым, дам, ӕз дӕр уыдзынӕн се хсӕн. Ӕмӕ уыцы ӕмбырдты Чырысти вӕййы йӕхӕдӕг, сыгъдӕг удӕй. Ӕмӕ йӕ кӕд ды дӕр фехъуыстай мӕнӕ ацы адӕмы хуызӕн, кӕд ӕй абон хъусыс уартӕ уыцы хӕдзары, цӕуы ӕмбырд ӕмӕ дзы Йесойы ахуырад дзурынц, Хуыцауы ныхас дзурынц, уӕд ды дӕр мӕнӕ ацы адӕмы хуызӕн ацу уырдӕм, ӕмӕ дын Чырысти раарфӕ кӕнӕд.